Ирон адӕм хъуамӕ зоной, дуне адӕмты хсӕн нымад кӕй стӕм иу рагондӕр нацийыл. Рагон нацийӕн та вӕййы рагон ӕвзаг, рагон культурӕ. Мӕ кӕй зӕгъын хъӕуы, нӕ историйыл нӕ цӕст куы рахӕссӕм, уӕд не взаг дӕр рагон у, не гъдӕуттӕ дӕр рагон сты, ӕмӕ стӕй фыдӕлты истори нын диссаджы истори баззади. Нӕ адӕм истори, кӕй зӕгъын хъӕуы, дуне адӕмтӕн зындгонд у ӕмӕ нӕ зонынц скифтӕ, сарматтӕ, алантӕй. Фӕлӕ нӕ уыимӕ тыхджын хорз зонынц Нарты байзӕддагӕй. Къостайӕ, Абайты Уассойӕ ӕмӕ мӕнӕ фӕстаг азты Джусойты Нафийӕ. Кӕй зӕгъын хъӕуы, уыдон алкӕмӕн дӕр йӕ хайбавӕрд егъау у, фӕлӕ махӕн ныртӕккӕ нӕ дзуринӕгты сӕйраг у Хетӕгкаты Леуаны фырт Къоста. Къоста у нӕ литературон ӕвзагаразӕг. Къоста цӕргӕ цъус фӕкодта, фӕлӕ Ирыстоны хъуыддӕгтӕй цӕмӕ нӕ бавнӕлдта, ахӕм ын нӕ баззади. Мӕумӕ гӕсгӕ, рӕдыд нӕ уыдзӕни, куы зӕгъӕм, Къоста махӕн у алы хъуыддаджы дӕр нӕ сӕрбос. Мах рагацау арфӕ кӕнӕм нӕ президент Бибылты Анатолийӕн, ӕнудӕсӕм аз кӕй банымадтой Къостайы азыл, ӕмӕ мах цытджын уавӕрты хъуамӕ банысан кӕнӕм Къостайы райгуырды азы. Къостайыл бирӕ загъд ӕрцыди, фӕлӕ йыл дарддӕр дӕр бирӕ дзурӕн кӕй и, уый дӕр сусӕггаг нӕу. Къостайыл тыхджын бирӕ загъд ӕрцыдис ӕвзаджы ахуыргӕндты ӕрдыгӕй, литературӕйы ахуыргӕндты рдыгӕй. Къоста куыд историк, Къоста куыд экономист, Къоста куыд философ, Къоста куыд этнограф, Къоста куыд нывгӕнӕг. Нӕ фыццаг ирон сывӕллӕтты фыссӕг мӕн дӕр та кӕуылты сты Къостайы бакӕнгӕ хъуыддӕгтӕ. Къоста уыди актер, Къоста уыди режиссер, Къоста уыди драматург. Къоста раджы рахатыди, йӕ дзыллӕйы мӕгуырдзинадӕн сӕйраг аххосаг цы у. Нырма уыдта уый, хӕххон адӕм цы тухиаг цардысты, хӕххон адӕм зӕххъуаг кӕй сты. Кӕрыстӕм ӕрнафтӕ куы сисӕм, уӕд абоны бон дӕр хъуамӕ ахъуыды кӕнӕм, йӕ радзырд дзӕбидыр зоны иу хъӕуи Зеботы хъӕумӕ цӕмӕй цардысты, цӕмӕй. Зӕхх дзы нӕй, сӕрвӕт дзы нӕй, иу дзы нӕй, хуымзӕхх дзы нӕй, нӕ иу цъӕхойнаг къӕдзӕхтӕ Къоста йӕхӕдӕг фыссы. Ӕмӕ хӕусы зӕххы гӕппӕлтӕ дӕр ирон адӕмӕн дзырддаг уыдысты. Къоста уыдон сӕрыл хӕцыди, мӕ уыдон тыххӕй тох кодта. Мӕ йе мдзӕвгӕ азары зӕгъы, адӕмӕн зӕхх у сӕ дарӕг. Адӕм уый размӕ дӕр ма зыдтаиккой уый гӕнӕн нӕй, фӕлӕ Къоста хъуыддагӕй фенын кодта, хъуыддагӕй йӕ бамбарын кодта йӕ адӕмӕн. Кӕсут ма йе мдзӕвгӕ зоныны зонын ӕргӕвддзыстут исты, мардыл ма чи дары ком, алчи ӕфсӕстӕй мӕ хисты ссардзӕн арахъхъӕй мӕ ном. Кӕннод та зӕгъдзӕн истӕй фӕстӕ ницӕмӕн нал уыд дӕ цард. Ком та нысан кӕны махӕн, уыди-иу ахӕм цыбыр рӕстӕджытӕ мӕ адӕм сойагмӕ не внӕлдтой. Фыдызгъӕл дӕр ма сойаджы хӕринӕгтӕм дӕр ууыл нӕ дзурдзыстӕм, куыдзӕджын хъуыды уыди, исуйртӕ фадӕттӕ нӕй, фӕлӕ адӕммӕ баззади нӕуиндӕр ӕмбисонд. Куы хъуыды кӕнӕм, кӕуылты сты. Мард удгӕстӕн хӕринаг. Мемӕ нӕ Къоста цы хуызы загъта? Ӕмбисондӕн баззади. Мардыл ма чи дары ком? Ӕмбисонд у уый. Мӕ кӕй нӕ дарынц коми дарддӕр зӕгъы, алчи фсӕстӕй мӕ хисты ссардзӕн арахъхъӕй мӕ ном.